Bonga, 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 bonga njengenyoni ehle hlabelela, ukuhlabelela, ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo, hlabele. Zonke izingelosi, zonke izingelosi ziyayibonga iNkosi, zibonga umusa wayo, hlabelela. Siyabonga, siyabonga nanoba kubanza emaphimbo enu asithatha thina emakholwa asiyise ekhaya ezulwini. Ngisho thina bazalwane lesafelwa nguye Jesu. Uyati ukuthi angikhale uma ngikhuluma ngetindzaba taJesu. Okay, asithandazeni sitoye emaklasini. Baba wethu osezulwini, mayingcwelise igama lakho, mawufike umbuso wakho. We, ngaze ngatibonela ngewami. Nguwe lo Siphiwe madoda. Kusile nakuwe Miranda. Awuva ukuthi bantwana bayathandaza. Ngisho netsotsi tayila ayisekho. Yebazalwane, tintfo tiyenteka. Ufunani la sikolweni Miranda? Ngite nebaphatsi bami sitokwenta i-audit. Okay, mina ngisaya eklasini i-period yami nyalo. Ngaphandle kokuthi uhambe, ungadlala ngabo bonke. Udlale ngisho nalo babe labakushadise naye. Udlale ngisho nangale pregnancy yakho, nangetiketi nangemaroko. Mara mina ngikubona ngqo. Wena uyohlala uyi-lesbian. Angeke uhlale ungangiboni. Angisho nawe ungiyo. Uyakhumbula sijola? We, bengingakuthandi wena. Bengiva indlala and bengidiza kahle shem ngemali ka-education. Bengikudlala. Kwenza kwakho. Ha! Wuh, yaze yaphuma le ndvodza longiyo. Ngamandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Okay bantwa bami, ningakhululeka niye emagumbini enu okufundzela. Thishela Siphiwe, Thishela Mathenjwa. ngicela usondzele la. Mntwanami, sowufuna kushayana nesihambi. Phela Miranda ute kutowenta i-audit. Ungacabana naye, utawubhala lesikolo kabi athi thina sidla timali tahulumende. Kude kude ngisukela. Mntwana Maria Shem, phela wena sewungumamfundisi. Tiphathe njalo uhlonipheke. Ungabuyeli kulokucaba bayitolo babo. Hamba eklasini bakulindzile bafundi. Ye? Usiphiwe madoda. Yeyi wena Sipho, khumula lesigqoko leso. Nidzakwana kabi ne-break ingakashayi. Ngibonge i-lift Muntuza. Uyibonga ngemali, hhayi ngekhisi. Sewuyangijolela ne? Nca, ngikutshelela naba nadokotela phela. Ligama lakhe ayibo, ubhuti, Ngomane, wena Mshika, lo watalwa ngemakhosi. Hhayi suka, uyatincengela. Hayibo love, hlukana nambo. Ekuseni sopho. Before uhambe, ngicela sikhulume. Ngani maye myeni wami? Awu sithandwa sami, sesina 6 months ngikulobolile. Bakini solo abakulethi ekhaya. Zishani vele, angeke uphenge kuta ngema-weekends, uphenge kujola kube ngikulobolile. Ngiyakuva Mshika. Inkinga iseSwatini. Khabo papa bebafuna kwenta umtsimba lomkhulu kuvele kube ngumshado. Manje inkinga ukuthi kushone mkhulu, lo lomkhulu lobekayimvuni. Sekwaba kuzila loko nje. Oh, ya, ngiyakuva sithandwa sami. Ngiyakhumbula babe asho ukuthi nicele lucolo. Manje ngoba naye lamalanga uhlala achuba imbudi amnandzi. Akasavisiseki nje. Sewuyabona nje ukuthi kuta kwami nje kungakubangela emacala. Hhayi, phela sengikufuna uwakaNgomane. Ungimake Mshika vele mina. Ungakhathazeki. Ngathi nje nasemsebenzini sebangibita ngamake Ngomane. Hawu sithandwa sami, ngiyakuthanda mina. Hayi cha, nami ngiyakuthanda. Ngiyabonga kungikhetha njengemfati wakho. Hawu, shem. Ngitawubuya nge-lunch time ngilokuthengela i-lunch sithandwa. Ngomane, mani kancane nje ngokumosha imali. Angisho ngiphethe esikhafutini. Ngingudokotela futhi ngiwasebukhosini. Dinkomo nemali kuthi wele thina. Oh sewufuna ngihambe ngiyolandza zakwenu. Ha, hayi bo. Sewufuna ukuthi ngihambe ngiyolandza lo munye ngilokhona kumdiza. Ngicela nje ungakhohlwa wena nje kuthatha le moto leyo uyise le kuSibusiso ayoyilula. Uyakhumbula nje ukuthi wayishayisa nje baba wakho. Insurance nje angeke nje yayibhadala le moto leyo. Ngoba nje washayisa adzakiwe. Hayi sithandwa sami ungawari nje ngalokho. Okay, ngibonge mina. Nca. Namhla litawudvuma sithandwa sami, ngavakashelwa nguwe. Yee, hlala lapha ngasefasitereni phela baby, Miranda my love. Ngiyabonga love. Yo, laze lavithika nalesofa lakho. Hoyi wena, hawu, hlala phansi lapho, hawu. Umuhle njani uma ugcoke lamakhova akho agcwele nangema-oyila. Na, uyangihlekisa. Ngikulethale ngiqabanga yalikhaya ngesibili. Usile baby. Usheshe waphuma early namuhla ne? Ya, ngangibesebentela lapha esikoleni. Okay. Athi bengakucela ukuthi ungisite wena dalo wami ne. Inkinga kwaje. Yeah. My love, Sibusiso. Ngilozi yami. Baby ngicela ngiphe R1000 rand. Hayi bo baby no, thana uyadlala. Uhole kuthandi. Ufuna yakho, mnanzi imali yakho phela. Hayi wena, ufuna kuyentani futhi imali lengaka baby? Ngiyakuthenga Siphiwe present baby shower. Since wena nasiphiwe nje senithengela ama present abo baby shower. Hawu, angisho mngani wami wena awuyi baby shower. Mara futhi ngahlahla ukufuna wena wena phela nje bafana sebaya baby shower. Hayi, uyahlanya baby. Hayi wena, hawu. Sengiwenda mina nje kuma baby shower. Cathi siphiwa ngamema mina ku baby shower. Hawu, yani, nyala kusayi bafati kuphela baby. Hawu, nawe nje just go there and have fun. And futhi nje kule, bebasho ukuthi sinebajitha aya nganayo phela uphi yakhona sesakho. Hayi baby. Hayi, uyabona yena lo siphiwa kudzala wemjitha. Yena ngiyambona, mara lo lomusha lo. Hayi baby yo. Yena sengidawuthini ngiyambongisa ngoba vele siyamathi. Hey. Awu sana samjabulele. Angisho nawe unemfana ene naye umthengele present umfana wakho thulile. Ya ne, uchakwa gebengwane nyalo songivalele ekodini. Awuthini? Okay, ngibuse lapha kule covers yami lapha usesha ephakethini ngicina ikhona iwallet yami ubuke lapha. Love, akuna cash lana. Yo, ibhadi yakho. Ngiyadlala. Thatha leli ke uhambe uyoswipe baby akunankinga. Thanks love. Buka, lemoto leqhamukako nje kusiyabhoda. Ya, yena wende i-appointment nguye baby lo yawo. Wende i-appointment ufuna ngimlule leyo. Okay, thanks again love. I'll see you later. Ungakhohlwa phela cha ugcokile lelo logo lela. Mwah. Yathi lodwa ngicedzela ama-minutes ami. Hello, hhayi siyabonga. Kunini kutsi ulakhoneni? Phela ngimelangeni, ngiphunyisela lutfuli and ngitfwele tintfo letisindzako. Oh, no problem, sengiyakubona. Awubuye gibela sambe. Ooh, thank God, uze wafika. Lezi valo uzivule ngathi uyazivala. Azivuleki kahle sonakele. Unjani siyabonga? Letivalo takho tekunyuka. Ngiyaphila Siphiwe. Uya kuphi? Ngiya ematshotshombeni. Ha, ilocal yami ayifiki lapho. Mara ungawari. Yindzaba ungahambi ngemoto yakho. Ish mfethu, sengiselelwe malanga ukuthi ngibeleke. Noma nini nje. What if umhelo ungibamba ngisa-drive? Why ungakayi ku-maternity leave? Lo muntu lekumele angibambele utshonelwe. So, sabona ukuthi ngichubeke mina. Yena utocala next week. Yabona ngize ngithwale nalama assignment kuze ngiyowamakhela ekhaya. Angafiki atfole incumbi yemsebenzi mfane bami. Why mina ungakangimemi ku-baby shower yakho? Bathanda izinto siyabonga. Vele kunini Thulile nginabetisa ngaye? Hayi nani, uboda siyoyentela eTonga endzaweni. Ha, endzaweni kula ngenta khona ema-dance. Umuntu bedekho unaye nje. Ya nginaye, ngishoda ngawe jumping castle nje. Jumping castle. Ya, phela nathi sibadzala, siyafuna nje ukugidza-gidza. Ukhona lomnye mfana lengimatiyo. Uvame kubolekisa for ama-birthday ebantfwana. Ungawari wena, uphethe mina esikhokho. Oh Mjojo, ngiphi inamba yakhe? Hey, Tamachita. Hawu, Sibuti. Solo thetha dokotela. Ufuna fike lesipana eDrunken Master lo mjita. Hayi bafo, thina safunza bafo, angeni namuhla. Uyaphapha wena mthetheleli. Ubuya la ubuya khona into okhuluma inyongo nje. Hawu mona Sibuti, hawu. Aningibambele phela uthe ingoma eblind hey. Ah, kunankinga bafo nayiphila. Sisakhuluma lana Sibusiso. Le ndlela lo lahle ngayo Thulile. Ayi mfowethu yangihlula. Ayikho right lento yini. Bafo, Thulile ustress, uyangivisisa. Ustress lo muntu loyana wena usho ngoba umadi bafo. Usho ngoba wathi lutho ngaye. Nasibusiso lalela. Wena nathulile ngiqale kujola ku elementary level. Nayichuba lencolo nafika ku high school level. Mawuqedza lapho wena senitfola umntwana wena suyamlaqada nje phambi kwabantu. Hayi, yabona Mabureni. Mabureni wente right. Wente grand wona kushayela kwathulile wena. Osewenza ntwana yami ngathi kuseyinja ledle timfishi. Unothulula ugroin futhi wawesipana lo churu lo. So utomnoko mntwana. Ekuse sibuda sibuda. Ungawungulwa ngilesishimane esilabathi ngumthetheleli sihlala sizula everyday la. Uke wawonza nini wena uSdiva so Brian? Vele lo utovumelana nami wena mngani wami uyacafa. Angithi yena vele ngiyanatha mina. Uhamba mina yabona. That is why yonke into la kimi right. Oh, akusinjalo ndoda. Usuyangibalisela nyalo mina. Cha ngikubalisile. Ngikhuluma ivari mntwanasa. Angikubalisile nje. Ah, uyaphetha mina, uyaphetha sibunga. Hawu. Ekuse wena mthetheleli. Thula or ngitothatha le bhiya yami. Sengijikela nangidoda. Ah uyaminya vele. Hawu sengithule kusengibambele injiki. Malazi, akasengikafiki make Maria. Umhlolo wami lo. Umngani wakho awumbidi ngaMaria. Kepha mina uyamemeta nje malazi, malazi. Kodwa mina ngumyeni wakho. Hayi nani man. Yo, ngiyaxolisa baba Mathenje. Hayi man. Ungadumali mngami. Ngiyakudlalisa man. Dlaliseka phela nawe. Hawu bhutununo. Yo, yo, nawe. Hey, nangoke make Maria wakho afika. Ngicela umvulele ngisabuyela ngale khishini. Akunankinga sithando sami. Kakhulu kaMathenjwa. Yebo make Maria, siyaphila, ninjani? Make. Emake. Nangu umngani wakho la. Ngiyeta. Hlala phansi esofeni make Maria. Yo, nabonga baba. Make Maria, na swi tsakele ku ku vona ka mugqivelo lowu wa swiphitiphiti kangaka. Ha, menko, inkonwe. Hey, yebo make, mina ngisayocabula ngiyabuya nyalo. Baba bekungaba ngumbono lomuhle mani ukuthi uhambe uyothenga ubuye utoqabulela la khaya she. Hayi, khululeka, khululeka sithandwa sami. Angiye esportsini, ngiyocabulela kaMkhatsha, sibukele nebhola. Kuhle lokho baba, sitawubonana ntsambama. Va xongaxonga masikwana lawa swo yini? Katsongokatsongo muchado wa hina wa vun'we a ni ri karhi ni ri ripfalo ku muchado wa mina u ta helela ka divorce. Swa sweswi emizamo ya mina ya tirha na mina na swi twisisa swa ku na mi rivalela katsongokatsongo swa ku wa ve ni fihlela mhaka malembe yo tala na swi twisisa xem. Mikhongelo ya tirha. Ngopfu tirha xem. A hi khulumi timhaka ta ku nandzika phela. Hayi i-date yemshado sesiyibekile. Hawu, senkinga ikwini. Tona tinkomo takhe tihle kepha ngineluvalo nje. Bana 3 years bathandzana labantu but umlobole 6 months ago. Why? Ngoba mntwanami uyasebenza. Hayi sis. Wenje u ni ku leswaku n'wana ya ta wondla le ka nghomane. Oh, phela va ni mali ka muti luwa. Nginelivalo nje uyathi thina phela simaziyoni la khaya. Nyalo mntwanami sekumele ayoqala libandla lelisha lema-oganini. Hayi mo, angeke alunge. Hayi sis. Cha, ngiceda kuphekela mkhwenyana inkani. Ngakuphakela nawe mngani. Yo, nabonga baba. Nawe Marie, kunini ngikufundzisa kupheka inkaka? Ha, uyadendisa sisi. Oh, mali engaka. Hayi lokwa Miranda. Eh Miranda, Miranda. Hayi vuka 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 vuka. Wena. Yini, why ungivusa? Uyathi ukuthi kusasa ngiyakubiba ishawa, ngifuna kulala ngikhona ukuphumula kahle. Akunakulala Miranda la. Ngithe mina sebenzisa 1000, usebenzisa 10000 mina. 10000 Miranda. Ha ha, madoda. Bebe, ingane ngithenga iprem yokudura, ngalungisa tinzipho, ngathenga ne-outfit phela ngifuna ukuthi nangifika le kusasa kubonakala ukuthi ngimi. No Miranda, no ubonakala ini? Manje mntana sikana njani? Ninjani Miranda? Eh? Bebe. Hayi man, imali engaka. Hayi wena ngiyayifuna imali yami. Eh? Manje mntana lana sikana njani? Eh? Anjani manje mntana lanasi? Hayi man, ngcono umuntu ahamba ojole emaputo musi. Manje mntana lanasi. Hayi nani shem. No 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 no. Yii ngiyanivuma. Ngcono umuntu ahamba ojolele emaputo musi. Ngala nguthanda imali. Ngala ngithulile naye unemanga. He, ungalingi mina ungikhompere nabocheri balanasi. Ungalingi nje futhi ungihambe ungifanise nabothulile bakho. Ngifundzile mina. Yes. Mawufundzile hamba udla imali yakho phela. Mawuthole kudla imali budlapha. Hamba udla wakho 10 tower phela. Yo, 10 tower ngimhola kayi-4 mina or kayi-5 ngenyanga. Ngine chartered accountant mina, shem. Futsek Miranda. Futsek. Ugeba netshwala la imali yami yonke leyo. Eh? Futsek Miranda. Futsek. Ha, yabona ubhizi ugebana netshwala. Bona athi imali yami. Ha, 10,000. Phinza, phinza uthi futhi futhi. Uyahlanya wena Miranda. Uyipsycho wena, he? Esese man. Psycho ngeti korokoro lotilungisa every day. Tikorokoro usho le mali lokho lethi imali yethu. Ufaka inziphi imali tikorokoro angithi. Sala man Miranda sala. Uhambe nabo baby shower bakho. Ngiyasuka la ngimthangaleni nyana. Mangisuka emthangaleni ngiyaleke thani. Udoda ubona wena sala wedwana. Sibusiso, Sibusiso buya la mbhedeni. Uma ungabuyi la ngitawuphinza ngempama phela mina. Sala udlale ngesilingi wena sibheva ntsini. Angisujwayela vele udlale ngesilingi. Sala wedwa uyidlale ke. Ngithi Sibusiso, Sibusiso buya la. Ungaphumi kulo mnyango lowo. Esibusiso please. Futsek, hamba kani. Okay. Ngiyaxolisa ukunifonela ebusuku so. Akunankinga sibali zishani. Angikhoni kulala, kuthi ngiyathi ngiye le nale. Lukhalo lwami lushisa bhe. Letinyawo ngingahlala tithi sukuma. Nje akusimhelo yena lo. Ukuphi make Maria? Ah, ngambidi ngoba unedrama nje lo. Hehe, ngitakupompola kahle uma Nomsa afika nesikhwama sami. Kwanyalo hlala phansi uma unganankinga. Ngicela kucala ngekukuchecka i-dilation. Checka dokotela. Sekufikile. Nomsa, hey baby, ngicela ungiphe i-lubricant nema-gloves. Siphiwe, wena ngicela uphefumulele tu ngemandla, okay? Ngitofaka tingalo nyalo. Udova kubanzi. Okay, sibali. Hayi sibali, le dilation yakho ingitshela ukuthi usaneliviki ukuthi ubeleke. Mara noma nini kungakhwebuka umhelo. Lama-pain lowavayo abangelwa ukuthi usebenze kakhulu noma nje budlinza ngemicabango. Eish, vele namuhla bengijanga sinaso yonke. Nomsa, ngicela ungifakele lama gloves lapha ku-refuse bag. Okay la. Siphiwe, nyalo ngicela kukumpompola ngesandla sami. Ngingasibeka esifubeni, ngicela ukuthi uphefumule ngemandla. Ungenise ngekhathi. Sure mfethu. Mngani, uma ungasi right, singayipostpone le baby shower. No mfethu. Sewente emalungiselelo waze wandlulisela. I will be fine. Ngitiva ngingcono already. Nice. Baby, ngicela kulala la, ngitokhona kumnaka. Ngitoba right mina. Anyway, ngingadinga something, ngitofonela Oledi. If you say so. I will be waiting emotini. Ah, okay love. Sharp sharp Siphiwe. Before uhambe mfethu, Yini? Wangigcolotela kangaka? Why ngathi uyanona? Awusipreg nje nawe. Ha ha, not me. Sibalwakho, bhuti. Ungidlisa lamanye ama-supplements. Ayanginonisa fani. Usibongele kusibali. Phela wena bewungathi ugwinye liwayela. Noma usemhelweni, uyaye awuyekeli nje lokucalana kwakho. Hayi bo. Mthetheleli mngani wami. Wathula wathi du ngathi kukhona ukudla. Udliwa yini nja yami? Isha nja yami kuseyagraph yasemzini. Eh. Hey ndoda kena benganako ukuthi abantu abangasipani baningi so. Hey. Eh ntwana, kurough la ngaphandle. Akena lama out ekusele benginatha nawo khathi nisipana ndoda. Ela majuda bengivame ukwatshela ukuthi anginike ama CV. Ha. Hey kusetha ngihleka nyako. Inkinga yakho bobhetha mngani wami, angifuni ukukufihlela bobhetha. Bochomela nami ibra yakho. Ha, bobhetha nja yami. Ah kodwa nyalo ngiva ngathi lidlovu lingifulathele. Soxaba kwamadloti njalo. Kunjalo ke lamhlabeni ibhala kithi. Mara yathi thini? Hamba pha kanti wathulile mngani wami. Hayi ugeza sikhwakhwalala yasikhipha nya. Siphuma sonke. Hawu ungangihleki. Hayi, Angifunani kanti vele la ngoba Miranda ngathi ubhiza kuphelela. Eish yabona ke songitshintshela imood ngu free mood ngifaka data mood mngani wami. Hayi phuma lapha sinathe tshwala visisa ukhohle ngabo Miranda. Hawu wenza bebujolo ayikhona. Ayathi lento leni idudi man. Hey Namuhla, Namhlanje today into ingawe Siphiwe, mnganami na bundle of joy. Locishe wafika itolo. Yes. Ma beverage akhona, likhekhe likhona, umculo galo, wena bo Jumpy Castle, wena nyama. I hope sonke sifike nayo nawo ema presents. Mihle macala sithando senhliziyo yami. Sekudala sagcibelana ye. Ngisho thana lona lusasekhona ye. Wow. Nkomazi is a country. Le decor madoda yihle. Wow. Leli khekhe. Everything nje ngathi kuseJozi. Miranda umenywe ngubani la? Ufunani? Hawu, Sipiwe. Ngithe on behalf of Sibusiso. Umngani wakho lo wena sewumkhohliwe. Yo, uyabona ungiphathise i-present yakanokusho, i-pram. Kuqala wena awukamenywa la netinzipho takho letikhulu ngathi bakuxoshe kuloyeni. Secondly, i-theme it's old. Wena uyachamuka ugcoka i-green ngathi ifonto esinto esisi. Eh, dadewenu. Wena Thulile, ungabhizi ulwa nami. Ngitokuchanca mina le operation ngelihili nyalo lokhu. Naleti nzipho letikucija lentifakile, ntifake ngemali yaSibusiso baby daddy wemntwanakho. Uba tikwitsi tekuthi abazange nje wena bakuthengele i-prem yokudura. Ungijwayela kabi lona ebonza kwakhe. Yathi nje nokuthi ngibeleke nge-operation lokhu sidokubeka eceleni. Ngomdabula mina ngesibhakela nje ngiyalo nge-roll enzima kakhulu. Ngiyekele mngani, ngiyakucela shem. Mngani, asungiyekele mani ngikukhombele lo into ethi serious. Mina uyangiphaphela phela kumele ngimkhiphele ukuphapha ngimhluthe. Ngicela sichubekeni ngeprogram. Miranda mfethu iphathe kahle. Okay then, uthi photographer wethu ucela siye le emablomini. Siyothatha ema-pic khona before lilanga lishona. Uma siqeda ngema-pic, sobuya khona la. Before ama-pic, mina ngiyoqala ku-jumping castle. Ngicela ungibambe isandla ungisukumise siyabonga. Sukuma mngani, nami ngifuna kuyojampa jampa. Okay, thina lesingakabeki asibekeni ema-present lapha etafuleni. Yena mara Siphiwe ngeke asakhula. Mbuka ubhizi uyajampa jampa lapha. Ngekele mngani, manje why ngathi utichamele nje? Doda, buka nalapha erobhweni ngathi uthimoshele. Nomsa, Thulile, buyani sitojump, niyekele kuchoma. Nagcina nini nje kujump? Yo, maye make mino. Siya, ngicela umehlise lapha jumping castle. Siphiwe sekuphethwe mhelo unyalo unyalo unyalo. And Nomsa, ngicela wena ngikhulule lesicaliselo. Ngiclean fast man. Eish angisathi ukuthi ngene njani. Asisheshise lo muntu lo sifuna kubeletha. Okay, vula tinyawo Siphiwe. Hayi kuyanuka lana yo. Thulile, kuvela inhloko lana. Eish angeke asafika esibhedlela Siphiwe nyalo. Yatini, yenda ngathi unemagwegwe sona Siphiwe. Sizobona ukuthi senza njani. Hayi Thulile, angathima ngenhloko ke. Yes Phiwe. Ungavumi wena kubelekiswa ngilo. Udrope out of nursing college phela. Thulile, sithembe wena. Ye le angeke ngiyimele lena. Eh. Nakani siyabonga shem. Uculekile. Ha, ulayekile. Utofunani etintweni tebafati? Ha, akusekusema-localini phela la. Miranda, yekela kushutha mani. Uvale nomlomo wakho. Ngitakufaka 3 tenhlonipho nyalo mina. Phuma kokugcina mngani sewucedzile. Yo yo, mfanami ugumulile. Akagumuli mngani. Yo, my friend, you are a mother. Congrats. Mine lo, a whole mother. Okay mngani, nyalo sekusele indlu ne. Umnesibindi ungayidonsa kancane kancane ngesandla sakho or uyiphushe nayo. Okay, nomthambo uthatha mukha lapha welikhekhe sitokhona kusika le nkaba la. Then ubukele kule ma-present ingubo sezamakhava lo mntwana. Wow, Siphiwe, ungasatihluphi ngokumetha ligama. Lo ngu-jumping castle. Jumping castle ngumama wakho. Yekela kuphoka ungishutha futhi. Thulile, Thulile, Thulile. Anti ngiyeda. Eish, ngena Thulile. Why bemnyama sona endumbeni yakhe anti? Busika mfanami. Why ubukeka ngathi bowula le ku-baby shower wakhona? Bengibelekisa Siphiwe phela anti le baby shower yakhe. Wena lo, hayi angikholwa. Serious phela anti. Bengicela ungithathele le mali uyongifakela yona ebhenge kusasa. Ngiyibalile. Okay. Nyalo ngisaya kaJozini. Uyakhumula soon lo make. Ufuna ngimside ngekuhlambululwa. Anti, emakhosi, before uhambe bengicela sikhulume anti, ngiyakucela kubi shem. Eish eish eish, yini lembi Thulile? Soyalamba la ekhaya. Ah anti, Seyini lekudlawo? ebanganini bami, tintsanga tami. Qoqa gogo. U-baby shower anti, bekukuhle shem, bekumnandi futhi. Mara benginemona. Mina Sibusiso akazange angendele i-baby shower. Wavele waniketa makwakhe imali ukuthi ayongithengela tindlu temntwana. Yena busy nje nale girlfriend nyana yakhe. Anti anginamandla. Bengicela bafake isichitho anti. Thulile, yekela Sibusiso unake tindzaba takho. Ngiyamthanda anti, that's why. Mntwanami nako, hlukana naSibusiso, ubuyele esikoleni. Uma ucela tichitfo nyalo, uma sewungangami ke, ngingashona mina letichitfo batatibuyisela kuwe. Utawusitwa ngubani? Wena awugule umone imvelo lesikhumbuta kutsi nathi. Singenda kanqono uma ugula ngitakulapha ngemuthi. Kanti ngiva buhlungu. Ngize ngive ngathi Sibusiso uyangilaya ngendlela into angakhona. Indvodza nakusasa leyo. Ngathi noma mina ngisangoma emadvodza angidrebule ngaze ngaguga ngingakashadi. Wena bonga ukuthi Sibusiso ushubile wahlawula and uyamondla nemfana. Yathi anti, ngawutshela into ongayadi. Ngiyakhumbula isikhani ngipreg. Anti ngathatha imali yami yokuthi ngiyorejista ekholeji. Ngayinika Sibusiso ukuthi afake lapha ebhizinisini lakhe kude likhulu. Mara namuhla ungenta so. E-e anti, ngicela umfake isicitho ukuthi adle le mali yakhe budlala. Ngiyakucela. Le mali wamnika ngenhlitiyo yakho. Senyalo ukwatelana ikuvule sikobho lendzaba leyo. Hhayi anti, Sibusiso unemali, akangishade lo muntu no. Uyi-engineer, lo muntu unemaklayenti, inkomazi yonke anti, angeke phela. Futhi washona usase primary. Make wakho akushiya ngathi ungcolile. Mara azange sikulahle thina. Nanyalo sisasekhona. Awuhlupheki wena. Ngicela ungiphumele endumbeni yami. Uhambe uyonaka umntukulu ubone ukuthi isikolo utawuqedza njani. Angisho vele sewubelekile. Thokoza anti, uhambe kahle kaJozi. Ngena. Njani ma-Oledi? Ma-Oledi? Mhlolo muni lo? Ye mfana, ufake nesigqoko envumpeni yami. Hayi bo. Eish, ngiyaxolisa magogo ma. Ngakusita ngani sha? Hawu magogo. Awuphenguli amathambo kani? Ye gogo, ngingasebenzisa amathambo. Kutawumele ungikhokhele. Mina ngithi ngiyakuzama. Ngifuna ukukuhlolela mahhala. Eish, okay Magriza, yo. Engisenjeni gogo man. My boy, kunetindlela letimbili la. Yekucala kuthi vele liqala litakudla uphelele ejele. Lo muntu lo lomgangelile unemandla okukubophisa. Indlela lenye ithi kunemuntu munye lonemandla lotokupha lusito. Ungavuma akuside utawuba sigcila sakhe uze uyofa. Nako-ke ke. Thulile buya ugibele Chomi. Imali ayimeli muntu. Thula mfanami. Uyakhala bhekwami. Yini bebamjova yini? Mfana cabanga nje vele bajova ini la kule ndulu lencane so. Chomi, shingcudlwane kusho Siswati sasenasa. Hawu mngani. Bajova yena kukhala nawe. Hawu mngani. Ngwestering musi. Wena lobelekise Siphiwe ngemgcibelo. Kanti ngivukelwa mhelo. Mani ngikusike leli data. Ekuseni ngilayishe emthetheleli ngayombeka emabhasini. He, tiyambuyela loyo. Hey, Thulile. Angikutekeli ngani mngani? He, emngani, tindleko temaloyi timhleli kwensila entsanyeni. Uze uthengise nemaphathi emoto yakhe. Imbala lelicala lakhe limatima kabi. What? Lo muntu mngani abakamretrenchi bamqoshile. Fired. Njani mngani? Eish. Le ntombatane phela la imithisile ina 14 years. Konje vele ipreference yakhe butakalani. Kujoyane bantwana besikolo, primary, secondary, sifo leso especially now una 34 Vele. at least university mngani. Hawu. Lo muntu lamithisile una 15 years. Umntwana wakhe umdlula nga 6 years. Hayi, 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 hayi mngani. At least nje sho kona I mean kusho kona ukuthi anytime soon lo muntu akamithisa umntwana olingane ne-firstborn yakhe. Uqinisile mngani. Seyini lo uqinisile mngani. hlazo. Angimsoli mina emthetheleli. Uma bogeli bavuma, bavumile. Siyabonga, ukhulunyiswa ukuthi awukadali. Ungathini ajole nemfana bhuti wakho? Angamane athathe mina. Angeke ngivume mina. Mthethelelani since so. Awumathi nekuthi unani. Exactly. Bengingamnaki yati ngoba the time isifunza 8 bekajola nemngani wami. And nami bengimfuna. Leso sikhathi bekamdzala anebantwana already. Asithengela ama-chips, asipha nezolo, abe asikhaphe esikoleni. Bekaseha ngemali nemoto, abewafakisa nemagolide ekurusi. Phela nami ngacishe ngayithola le golide yokurusi. Ha! This time ubanjiwe ke ngoba baba lo Chiri unemathenda everywhere. Ma-artisan lamaningi qashwa nguye these days. Sena umithise mntwana eboss yakhe le under age. Yebo. Usenjeni le serious musi. Uyakhumbula bamhlawulisa ukuthi umithise mntwana anti wakhe. Naye loyo bekana 17 yini? Habo lo mfana lo ba-rich abafuni timali tetinhlawulo. Yo. Kumbe ngoba batihlobo njani njani. Ha mara bakadlali bavele bamfaka straight to court for rape. Mara kubi yathi usitosondla ngani lesikwati sakhe? Abamvele shem. Kumvela kona siyamvela mngani. Mara naye akayekele umkhuba wakhe shem. Ngiyakuva mngani. Ngicela ukukushiya la ekhoneni mfana. Ngitojaka kuyopaka le plaza. Okay, no problem. Unayo intshintsha 50 rand? Ya nginayo. Mina intshintsha yakho. Hayi. Siyabonga. Ayisingi 12 rand kani ilocal. Awu kunjalo mngani. Sewaye ungishothanisa i-change. Ngikubhadalisa nalamalanga lokugibela imali akhona. Ah mngani, wangibamba sathane. Bye. Shapu. Uhambe kahle. Ah, yaze yashelela kamnandi iwhisky yami. Ya yashaya malume, ziyashaya malume. Bafana bami, Uyavakala malume. niyamkhumbula Siphiwe. Lungathi nihambe niyomthusa. Yebo malumza. Ngiyambona la ku-Facebook. Bekane baby shower. Ngivile futhi ukuthi sowashada nomfundisi. After 3 days ngimfuna la Siphiwe nemfana. Angeke phela nginjinge so. Umntwana wami akhulise ngumfundisi lothengisa amandi. Ayeye mthetheleli ayeye. Ingabe sewenteni nyalo? Siphiwe, kube bekungimi wena uyati, bengitawutsatsa umntfwana wami ngidle phansi. Siphelela lapho sicephu setfu sesibili. Siphindze sihlangane futsi esiceshini sesitsatfu lapho iphetsela khona indzaba yetfu letsi Ematinyo Ayaphela. Umcondzisi wesicephu sesibili nguSega.